Thusim khat ana sei kit tau hitin. Tua i thusim i hin sei diu hi atah a thilsoh mama ahin. Atuteni min toh aumna kho min vang hin kisei lou ding ahitai. Tuin thusim na pan tau hite. Het dinga poimo. Gamlenga i che teng ham plot hi ahithei chan a bol lou in aphai. Nikhat ka loipa toh gamleng ding kahung kigong doh lhon in, ka loipa hi ka neo lhon a pat a mi khal tah khat ahin. Sei ngailou, athu tilou chu bol lou jing hin. Itobang in min sei jongle ama lungdei lang hilou le chat lou mi khat ahin ahin. Gamleng jong chu gom a gom jing ana hi nai, achanga che phat jongle sa hin kap kap jing in. Kei toh khatvei hi che khom ding kati lhon toh lhon in kahung kigong doh lhon in, nilhah lang in gamleng ding kache lhon tai. Meilou meichang kahin kisuhtup chet lhon in, chuin nilhah langa khojin ding kon kon, kongbul le mihem kimah pen hin gamlang kana jon lhon in, kasa channa lhon hi, channa got lhon hi, kalou bolnau sang jong gamla jo, kakho toh te dinga chu gamla mong mong ahitan. Chulang muna chu keini jong gamleng ding thil le lo kimsel a kakigot jou lhon in, khosung dalhan kahung kipan doh lhon tai. Nidang a jong kakigop lhon banga chun kaloipa hi khosung veng sunga jong, chule bazar kakai lhon nau jong, ama hi ham plot ti ho dai tot chavei. Jummo a mi hou pou hi khosa ti pon. Hitobang mihem khat chu ahi banga, keini jong hin keiho kho kahin khal khal jouvin, kalou jong chu gamla tho ahin, kalou kom lou kan pha hi ham plot hi ana bol pan tai. Ka khojin hong hon vanga torchlight kakipu hon, kakikho hon a kache hon chu, ama hin, "Pai," tin eikouvin ahung tot chavin, "Sala kona chun hung pin nan pot le pin abol em?" ti ho pou hi. Ale, tuni nang thil a chun, "O, nalung ho pou kadalhah ding kati," kati tin, ham ngailou lou sa dinga, ngailou tahtah ho chu ahin pandoh in ahin seitan ahile, kei jong chun kaphoh in ahinla, kaphona chu angai mong mong pon, sei ding dang jong hepon, kei jong hiti chun kamu um tan. Khatvei vang hi, hiti chun ahung tot tot in lunghang tah in kanung kasen in, "Ita, ji le cha nei ta, nacha jong nungah dih dih ta, hitia hi nakingolsah nalai ham? Gam tua hi khosunga in a um nahi lou pi chu ma, in a um kisan hijongle chun hitia ham plot hi nabol lou ding ahi. Gammang jon, gam jon ahin. Anei gam neite aume ti chu nahetsa hilou ham? Ibola chu tuni tah chu hitia hi, khohse dihset nei ham?" katin, kei jong kaloipa chu kaphoh tan ahile, ama jong chu chomkhat ahung thim in, kalou kahin khal jou a chu, kalou mun kahin khal jou uva chu, kilometer 20 ho vel hi kache be lhon in, keini jong chun chuni jan chu khovah kei jongle sachan dinga kakigot lhon banga chun kache che lhon in ahile, ama jong chomkhat jou a hin, aham plot chu ahin pan kit tan. Hiti hin ahin seiyin, "Bai, tuni lhah vang chu humpi nei tha ahilou le, ken humpi katha ding. Na, tui tai ne deu hetin anui pu la la in gammang pi a chun, kho ajin vanga chun ama chun kho le khang helou in, aumna mun gamla ahi helou in hiti chun a-eu in, kei jong sei ding kahe tapon, thipbeh in kalungthim a chun, agam neite ahin, ipi hile, najah khau jongle lungset tah in kaloipa hi jal in nei ngaidam teitei un lang, aham khelna jouse hi nei kijah mosah uvin tin kalunggel a hin, thilse katoh lhon nalou ding chun Kana tao tao jing tan. Ahinla, hitia kamang lah a ham ngal ahi tah phat a chun, kamasang hon chu kana het hon lou vang a chu kathilto hon ding hi ana gimnei lheh dan ahin. Keini jong hitia ahung ham plot a, ahung hung a, anui nui jeng a chu, chomkhat jouvin, pung 12 makhai lah hitante, pung 1 lhing dek un lang ahin, kasachan hon mun chu kaga lhung hon in, ama jong, kei nui chan a chu pang hi thing ni a hi kakikah hon ahin. Ama jong achung langa kaldoh in, kei jong chung langa kakaldoh in. Ale, kasachan na hon chu theiphung kom ahin. Chua chu keini jong, aphai inge kati hon in, chuni chu hui jong nung lou, van jong atheng chan, ahsi ho jong akimu in. Chua chun chomkhat thipbeh a kahung tou hon in, sa kahin chang pan hon tai. Sa kahin chan hon jou, minute 20 vel hon jou ahin, sapuh gin kahin ja hon in. Ale, keini jong chu kaloipa jong chun alhang langa kona, ahung gin chu ahin ja in, chulai a chu asa chu akho le amu naipon, kei jong kakho ahitai. Asa jong chu kamu hon naipon ahinla, chomkhat jou ama torchlight chu hung thim in meithal chu, meithal ahung gin tan. Ahung gin gin a chu, kei jong hi kakum suh in, sa kap hitam katin ka torchlight kakivah in ahile, kaloipa chu thingphung a kona chu hung kile lha a, ameithal toh chun, achang, akha a, chua kona hi alu langa peidoh ahin achang hin, ameithal hin ama mama, ameithal a hi ama mama thidoh ahitan. Kei jong chuphat in katija lheh in, kei chu la sa akap hitam tia, kinem tah a kakom ahile, hiti chun ama alungdam sa chu hiti chun aum in, ameichang jong chu alu langa hi, alhuh hi, athisan toh neokhat hiti hin ahung pot hon. Hei, amelset dan dan chu asei ji jang jong kahepon, kagel a jong la katimul hung kithou tan. Kathil, sa kahisah hon gin jong chu kagel a ahile, meithal hung gin phat chu lhang langa lhai suh gin chu kaga ja jap jap in. Kei jong chu kalungdong, kap ding jong chu la, iloipa khat ahin, ahinla, agammang lah a hitia aham plot tah jeh ahi a chu agam neite hin, ahinkho lah mong e, kana tin, kei jong chulai mun a chun kakap tapon. Chupet na chu kakom kalhun a chun, Bai, naham plot ga, kathusei nangai lou ga, tua hin hinkho nachan lou ahitan. Ipi ba isei diu ham na? Nang neidalhah ahitan, ipi pi hijongle lungmong sel in nakichol in lang, kei jong in lang jon in kating. Khosung mi kakihetsah a, nalungdam sa hih in dam, nalungdam sa hih in kapohlhung teitei ding ahi tin kakitem in loipa koma chun, ama umna dinga chu alhan chunga chun, ipi ham thingna ho, thingbah ho kakhu hoi deuh a kakhu in. Ichan ipi ham kahin bol jou a chu keini jong pung 2 lang ahitai. Kahung kipatdoh na chu, chulai mun a kona chu alungdam sa chu kalung in kilang lak jing ahinla Pathen lungset in kaloipa chun ei-eng bol sam pon. Ama nung chun agel a hi a jongle alha jong chun, kaloipa hin eihil nasa sa a, kakingaimo sa a, hitia hi kasei ngailou jeh a hi vangset katoh hi ati ding jong kagingchan alha in, chea chu eilhem jong eilhem pon. Kei jong damsel in khovah langa hin pung 6 ho ahitai. Khosung mi kathou in kaga lhun lhun a, khosung mi gollhang ho, haosapu koma kasei jou a, gollhang ho mi sagi, mi get ho kahiuvin, kei puma kache kit uvin lou muna alungdam sa chu kahin pouvin ahile, ama hi thise a thi ahi jeh a chun ameithal toh khopam a chun kana vui den tauve. Hichea kona hetdoh thei chu ahile, gammang, gamleng a che ho hin ahithei chan a ham plot, chule thuphalou jong hi seilouvin aphai ti vang chu ihet jing diuvin kahin teme. Ka khosung uva chun aumdan chu kei chun, kei chunga vang chu ka loipa hi ahung kilah lou vanga ka seina ngailou jeh a chu, ahinkho chan lou ahin, chubanga chun, jahcha kisa hi, jahcha kisa hi ti ham alha jong chun vil jong ihung vil pon, lhahna jong ihung bol poi, ahinla ken vang athi ni a chun lhadam lhah ni chun hoitah a mi ho pot nungin ka seina ngailou jeh ahi tin, avelin namel chule nei kimusah a neihung kihesah lou ding. Chulai lah a akimu thei kiti chu thim bet but jing mihem, lim a kimu thei kiti chu ama lha ahilouleh koi dang hi ding chu kei jong chun ka tahsan dih pon. Ama ahi ti chu ka tahsan in. Kei jong chu chomkhat jou langin chu ama thi jou langa gamleng a ka chen ahinla, kahung kile langa min atu ji banga ken vang chu imacha jong ka tu kha pon. Ka khosung mi ho chu gamleng a che ahung lang phat le akimusah jiu thu ahin, akah le khat chu anung ahin jui jin, khosung khopam chan hi ahin jui jin. Chomkhat jou ama anung vet kit jiu le anunga hi koima ana mu kit ji tapouve ti thu ho jong hi ahung lang lang lai. Kana ja jin, ken vang chu, kei koma vang chu vel khat cha jong hi hung kilah lou ahitai. Ka sei angailou jeh jong ahin, ama jong chu hiti chun mi thusei khat beh, khat vei beh hijongle aloipa hina jal a, ka loipa hina jal a, ka thusei chu khat vei beh hijongle eina ngaipi hile, ahinkho chania chu achan lou ding ahin. Ipi ba isei diu ham. Ahin ache chu ache ahitan. Ka gel jongle ama chu ka loi ngai tah vang ahin, ahinla hitia ham plot anei chu, ana nunsun theilou, ana pei theilou ahi tah phat na chu thina chanin apuilut ahin, chubanga chu nangho jouse koma kahin tem nom nom chu hile, ham plot ti ho hi ahithei chana, gamleng jing in um kha jongle chutobang hi ibol lou teitei ding vang deisahna kahin nei e. Thusim hin seinau hichan chu hitan tin, aban kit phat le ana kimuto kit tau hite.